Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani pano pa NMS TV. Pamene timakhala tikukumana ndi manyomusimusi walimbikisa komanso ndi kupasa sapoti yosiyanasiyana. Muli ndine Ismaila John Sankhani. Alhamdulillah lero lino timapangisa dawa imene idali ya asilamu okhaokha. Ndipo pambuyo ponena kuti timapangisa dawa imeneyi ya asilamu okhaokha, panabwera munthu wina amene ali wachipembedzo cha Chikhristu kuti azamvere nawo zamene ife tikupangira zinthu zathu. Ndipo munthu ameneyi atamva zabwino zokhuza ndi chipembedzo wafunisisa kunena kuti akhale Islamu kapena kuti alowe Islamu. Nde tiyeni timve zambiri za munthu ameneyi. Mwaswera bwanji matatu? Taswera kali mwaswera bwanji. Tatifotokozeni choyambirira zina lanu. Zina lanu ndi ndani? Ine zina langa ndi Aaron Petro. Aaron Petro. Mmachokera kuti? Ndimachokera kwa Kazembe ndela la Phalombe. Okay, chabwino. Mwina mungatifotokoze takuona ndi pano pamuli pano padawa ya asilamu okhaokha koma inu ndinu Mkhristu. Chimene chidakukonsa ndi mbwere pano padawa ndi chani? Ineyo ndinabwera pano kusatira mene maphunzitsira. Naam. Ndiye nditaona mene mapangira zinandikomera kunena kuti ine ndilowe chipembedzo chimene cha Islamu. Naam. Ndithu. Okay. Mwina padawa pamene munali pano, pamene mwamvera za Islamu, pamene mwamva mashekha akulalikira, chimene chakukhuza ni mumtima chimene kuti mulowe Islamu ndi chani? Ineyo chimene chandikhuza kwambiri chonena kuti ndakhala ndikupemphera Chikhristu kwa nthawi yayitali kwambiri. Naam. Kuchokera umwana wanga onsewu. Munali mpingo wanji? Ineyo ndinali mpingo wa Zioni. Koma nditamva uthenga mmene unalili apa ndikuonanso m'Baibulo mmene imayankhulira limatiphunzitsa kunena kuti kupembedza koyenera ndiko kogwetsa nkhope pansi. Koma mmene ndakhala muzaka zonsezi palibe kupembedza komwe ndimakuona m'matchalichi moti mukulondo. So ku Zioni kumene mudali mpingo wa Zioni simmaona kapembedzero kamene timafotokozapo? Ayi, sizimachitika. Kwa maona kunena kuti asilamu ndi amene akupanga ndipo zinaweza kusa kuti mulowe Islamu. Ndipo kwambiri mwafunisisa mfuna mulowe Islamu ndithu kwambiri. Amene mundi mene akufotokozera ndiye munthu akamafuna kulowa Islamu timampangisa shahada. Tikamati shahada ndi kuyikira umboni kuti munthu amene akufuna alowe Islamu. Muli okonzeka kupasa shahada kuti mulowe Islamu khale Islamu? Ndine okonzeka. Okay, chabwino tayimika ndi chala yonchi. Muzindisadiza maweti? Chabwino. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ndikuyikira umboni kuti palibe mulungu wina wopembedzedwa muchoonadi kwa mulungu mmodzi yekha. Ndikuyikiraso umboni kuti Muhammadi ndi mtumiki wa Mulungu. Pamenepo ndiye kuti mwalowa Islamu. Ndiye kuti tikupaseniso chisotichi chimene muvale lero lino. Sizamacheza kapena zaboza. Lero lino akulowa Islamu lero lino pano pa NMS TV amene watunda mpingo wa Zioni. Adali wa Zioni ndithu koma papa ndi Islamu alowa Islamu. Mwina munga walimbikise bwanji anzano amene ali ati Kristu? Ineyo ndikulimbikisa kwambiri anzanga amene ali ati Kristu kuti ngati matchalichi mwawomo sakupembedza mosata malamulo ndiye kuti palibe chomwe akupanga. Ndi chimodzimodzi kungokhala pansi kumapanga mwina za mdziko. Koma kupembedza kwenikweni kumachokera m'malemba. Ndipo ngati muchipembedzo mwawomo amakwanisa kupemphera moweramitsa nkhope yawo pansi ndi kugunda nkhope yawo pansi, ndiye alimbikisa kuti apitirize. Koma ngati zimene sizimachitika ndiye apemphaso kuti apite ku Chisilamu, zonsezo akazipeza kuzera m'malemba. Inu zimene zosangalatsa ndi amene munthu wina wachokera ku Zioni akufuatira zimene zili zabwino. Mwina mungalankhule zinthu zotani kapena mungafune zinthu zotani zoti akuthandizeni kapena chimene mungafune pamene mwalowa Islamu ndi chani chimene mukufuna kuti mupangireni? Ine kwambiri chimene ndikufuna komanso chimene ndakhala ndikuchikhumba kwambiri. Naam. Ndimasilira ndili shehe ngati mmene mmapangiramo. Naam. Ndikukhumbira kwambiri skulu ya Islamu kuti ndiziwe kuwerenga Quran komanso kulankhula mmene mmapangira Chiarabi. Mukufunisa mutakhala mashekha ngati ife ndipo kwambiri. Mmene moto ndi mmene akufotokozera akufuna ataphunzira makamaka za Chisilamu kukhalanso shekhe ngati mmene tikuonekera ife. Chifukwa ife tidali ku Chikhristu koma panopa ndife mashekha. Pa zimenezi ndi mmene akufuna. Ngati pali ena ake muthandizeni munthu ameneyi kumutenga kuti apite ku boarding akaphunzire. Muli okonzeka kupita boarding ndithu? Ndipo kwambiri. Mmenemo ndi mmene akufotokozera ali okonzeka ngati muli ena kuthekera athandizeni kuti apite boarding akaphunzire za chipembedzo chimenechi.
Tifoti kwa nese zina jauri zina jandino ndani? Zina ngandi ne Aaron Petro. Ziko makwambiri. Mudali ndine Ismaila John kuchokera pa NMS TV.